Уабзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш аиқәшара». Иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Актәи жәларбжьаратәи, раԥхьаӡа акәны Аҟәа имҩаԥысит еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа злахәу акинофестиваль. Иԥшьоу ашьха ихалеит, аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа Синаи иаҭааит. Аԥсуа ҭыԥҳа Урыстәылатәи аҭҵаараҿы, Маша Мархолиа далахәуп актәи аканал аҿы апроект «Ледниковый период». Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршбеи Краснодартәи атәылаҿацә аҟны Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Владимир Веневски рхантәаҩрала Шәача имҩаԥысит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи Краснодартәи атәылаҿацә аҟны Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭқарратә усбарҭеи ҩганктәи реилакқәа реилацәажәара. Аиԥылара ихы алаирхәеит Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ асҭац-маӡаныҟәгаҩ Игорь Зубов. Уи иазгәеиҭеит Урыстәыла азы ҵак ду шамоу Аԥсны ганрацәалатәи аусеицура, ҩ-ҳәынҭқаррак рзеихьчаратә усбарҭақәа русеицура алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа. Гари Аршба ишазгәеиҭаз ала, иахьа гәрагарала иуҳәар алшоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы иналукааша рбагақәа шыҟоу атәы. Ауснагӡатә иалахәыз рылацәажәеит ацәгьауреи акоррупциеи ирҿагыланы ақәԥареи, иара убас Шәача имҩаԥгахо ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат аҽазыҟаҵараан аҳәаа иахьаҵанакуа ашәарҭадара аԥҵареи рҟны русеицура иадҳәалоу азҵаатәқәа. Аиԥылара иалахәыз аӡбамҭа рыдыркылеит аусуратә еимадарақәа рырӷәӷәаразы. Аилатәара аихшьаалақәа рыла анапаҵаҩны аусуратә еиԥылара аԥканҵа. Жәаҩатәыла рҟынтәи арежиссиорцәа зметраж кьаҿу афильмқәа цәырыргеит иахьа Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысуа Аҟәатәи актәи жәларбжьаратәи акинофестиваль аҟны. Раԥхьатәи акинофестиваль апрограммаҿы иҟоуп Аԥсни, Урыстәылеи, Бельгиеи, Великобританиеи, Германиеи, Словениеи, Хорватиеи, Ирани, Марокко рҟынтәи зметраж кьаҿу ахәмарратә фильмқәа рконкурс. Араҟа ицәыргоуп амелодрамақәа, атриллерқәа, акомедиақәа, акомедиатә мелодрамақәа, адрамақәа. Афестиваль апрограммала есыҽны имҩаԥгахоит аконкурс блокқәа ҩба, 12 сааҭи 17 сааҭи рзы. Урҭ рҿы еиуеиԥшым атәылақәа рҟнытә хәба-фба фильм дырбахоит. Ахәаԥшцәа рзы еиҿкаауп ҷыдалатәи арбарақәа. Убас мшаԥы 3 рзы идырбахоит Едуард Бардуков ифильм «Коробка». Мшаԥымза 4 рзы Оксана Карас лкомедиа «Хороший мальчик». Афильмқәа ахәшьара рырҭоит Урыстәылатәи акинорежиссиор, асценарист, апродиусер Анна Меликан хантәаҩра ззылоу жәларбжьаратәи аӡбаҩцәа. Аиааира згаз иранашьахоит аԥхьахәқәа, астатуеткақәеи аԥаратә ҳамҭеи. Иреиӷьу афильм азы иранашьахоит 200 000 мааҭ, аҩбатәи аҭыԥ азы 100 000 мааҭ, ахԥатәи аҭыԥ 50 000 мааҭ. Иара убас иалкаахоит иреиӷьу арежиссиортә, аоператортә усумҭақәа, иара убас иреиӷьу асценарии актиори. Акинофестиваль мҩаԥысуеит мшаԥымза 6-нӡа Аҟәа, Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы. Акинофестиваль аартра ацеремониаҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Это настоящий праздник. Это настоящий праздник для республики, для наших людей и для гостей, которые прибыли сегодня к нам принимать участие в этом фестивале. Уверен в том, что участники кинофестиваля продемонстрируют свои яркие таланты. И, несомненно, эта демонстрация даст возможность определить, кто лучше, а кто ещё должен работать. Для нас важно то, что такого рода мероприятия проводятся сегодня у нас, в нашей стране. Здесь вот был показан киноархив. Абхазия славится своими возможностями и киноиндустрии. Просто некоторое время тому назад нас подзабыли. Но я надеюсь, что начало положено, и те фильмы, которые будут представлены здесь, будут предметом дискуссии для жюри и хорошим праздником для наших зрителей. Особую благодарность хотел бы я выразить организаторам этого фестиваля, Государственному комитету по молодёжной политике, всем тем, кто содействовал тому, чтобы этот фестиваль состоялся. Ну, а те, кто принимает участие в этом фестивале, я уверен, уедут с теплом, вспоминая об этом фестивале и помня об Абхазии. И надеюсь на то, что фестиваль будет иметь продолжение. В добрый путь и на долгие года. Спасибо. Аԥсны иахьаҵанакуа мырмалташь ԥты анырҵәаразы аусурақәа ирыцҵоуп. Ари азҵаара аӡбараҟны ацхыраара ҟарҵарц Аԥсныҟа иааит 50-ҩык инарзынаԥшуа Урыстәылатәи аспециалистцәа иеиуеиԥшым аинститутқәа рҟнытә. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Урыстәыла ақыҭанхамҩа ахылаԥшра ахаҭарнакцәагьы. Аҵарауаа иазгәарҭеит амырмалташь ԥты еиҳарак иалацәаны иахьыҟоу Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭаҟны шакәу, уаҟа иаарласны ахимикатқәа ахархәара шырзутәу. Уажәтәи аиԥылараҿы инарҭбааны ирылацәажәон аусурақәа раан ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы. Иазгәаҭан имаҷымкәа аусқәа шымҩаԥыргахьоу. Аԥты анхацәагьы аизгара иаҿуп, уи хымԥада аспециалистцәа рзы цхыраара дууп. Аԥснынтәи аҵиаа алыцқәа Урыстәылаҟа ргара аанкыларатәы далацәажәо Хьрыԥс Џьапуа иазгәеиҭеит уи аԥыхразы ирылшо зегьы шыҟарҵо. Аҳәынҭқарратә биуџьет усбарҭа Урыстәыла ақыҭанхамҩатә центр адиректор ихаҭыԥуаҩ Дмитри Говоров иажәақәа рыла, ари апроблема аӡбаразы аамҭа аҭахуп. Иазгәеиҭеит аусура ишадыԥхьалатәу ишдырҵатәу Аԥснытәи аспециалистцәагьы. Аилацәажәараҿы иазгәарҭон атәыла ауааԥсырагьы аспециалистцәа рыцхыраара ишазыхио. Дара ражәақәа рыла, амырмалташь ԥты аԥырра иалагаанӡа иахьынӡалшо ирацәаны еизгатәуп. Иазгәаҭан иара убас арҭ амшқәа рзы Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә институт аҿы зыӡбахә ҳамоу ахәаҷ аспециалистцәа аҭҵаара ишаҿу. Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц Картозиа имҩаду аҿы аӡы-црыҵ мҩангагақәа рыԥсахразы ақалақь акоммуналтә усбарҭеи амҩаргыларатә усбарҭеи Аҟәа ақалақь ахадара ахарџьала имҩаԥыргоз аусурақәа ахыркәшарахь инеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 25 шықәса раахыс Картозиа имҩаду аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгаӡацызт. Аӡы-црыҵ мҩангагақәа ахьыжәыз иахҟьаны, ақәа анаулак аӡы ацарҭа амамызт. Убри аҟнытә амҩаду иқәу акаҭран аҿы аӡы еизон. Ари амҩаду акырӡа иазааигәоу ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа аҵараиурҭа ашҭа иҭаларц азы аӡҭачқәа ирхыкәшалар акәын. Аҭагылазаашьа арҽеиразы ҩымз раԥхьа араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркын, иахьа урҭ рхыркәшарахь инеит. Иԥсахуп 800 метра аӡы-црыҵ мҩангагақәа, 39 аҵеиџь ҿыцқәа шьақәыргылоуп. Иахьа абра ҳаҿуп аӡы-црыҵ мҩангага ҿыц ашьақәыргылара. Иара иҟоуп, иуԥхьаӡозар, 800 метра. Ахаҭа еиҳау атрубақәа ыҟоуп 500 метра, 500 ицо адиаметр, убырҭ иҟоуп 640 метра, егьырҭ иавган ицақәо иҟоуп 160 метра, 225 адиаметрқәа. Убырҭ зегьы арешиоткақәа ҟаҵаны ишахәҭоу зегьы абыржә ҳаҿуп, 19 цыра арешиоткақәа аҳҭеит, иахьа уаҵәы шьҭа ҳалгар ҟалап. Зураб Аҳәба иажәақәа рыла, аринахыс амҩа еиқәтәарц азы мызкы-бжаки инарзынаԥшуа аҭахуп. Абарҭ рышьҭахь амҩаду зегьы акаҭран ҿыц ықәҵахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Иерусалим иҟоу Аԥснытәи ақьырсианцәа иԥшьоу ашьха Синаи ихалеит. Аԥшьаҩыра ишаҳәо ала, Синаи акаҵәараҿоуп Моисеи Анцәа ибжьала 10 уасиаҭк ахьиаҳаз. Акыр шықәса инеиԥынкыланы аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа Иерусалим иаҭаауан. Сынтәа Мысрагьы ицеит, избанзар уаҟоуп ашьха Синаи ахьыҟоу. Аԥснытәи ақьырсианцәа 3000 метр иҳараку иԥшьоу ашьха ишхалаз атәы ҳзеиҭалҳәоит Анна Гәыниаԥҳа. Ҳҽеибаҳҭоит. Макьаназы Мысра ҳаҟоуп. Ишыжәбо еиԥш, аԥсуа қьырсианцәа хәыҷы-хәыҷла аҽеизгара иаҿуп. Уаха ҳхалоит Синаи ашьха. Синаи даараӡа акры аҵанакуеит ақьырсианцәа рзы. Избанзар, убри ашьхаҿы ауп раԥхьаӡа акәны аԥшьа Моисеи Анцәа ибжьы ахьиаҳаз. Убасҟан ауп ианидыр 10 заповедей ҳәа изышьҭоу 10 уасиаҭк. И спаси, Блаже, души наша. Ацқьа, Анцәа, ацқьа зымшьо, ацқьа ԥсра зқәым, ҳарыцҳашьа ҳара. Абас иныҳәа ныԥхьаны Анцәа иашьапкны Синаи ашьха ахалара рҽазыҟарҵоит аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа. Избанзар, раԥхьа ишьҭоу амҩа хьанҭоуп, мардароуп, 3000 метра иҳаракуп. Зегь лабак-лабак шьҭырхуеит. Избанзар, ахалара шыуадаҩхо рдыруеит, ахылаӷьарақәа рацәоуп, хаҳәроуп. Уаҵәтәи иахьатәи аныҳәара зызкугьы Иаса, Қьырса, Иерусалим аҽада хәыҷы дақәтәан иҭалара аныҳәара иазкуп. Ҳхалоит иахьа ашьха, абра ҳахьгылоу Синаи ашьха акаҵәараҿы ҳхалоит. Анцәа ажәлар раԥхьа игылаз Моисеи иуасиаҭқәа 10 ахьиҭаз. Ҳа ҳлеиуа аҭыԥ аҿы ахьхало аныҳәара мҩаԥаҳгоит. Абра Аратәи ҭыԥаҿы иахьада ҳмааиӡац, ҳгәыԥ еицу, ҳажәлар Аԥсны иқәынхо, иааиуа аныҳәақәа гәырӷьаҵәа иаԥыло, гәабзиара рымоу, гәамч рымоу сынцәа иааишьҭра. Аб Никита раԥхьа акәны аԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа ргәыԥ даланы Израиль дааит. Уи дазхьуан даара, аха игәамбзиара инаҭомызт. Иааидкыланы аԥсуа қьырсианцәа акыр шықәса амшаԥ аламҭалаз Израиль иааны аԥшьаҭыԥқәа рҿы ишыматанеиуагьы, Синаи ашьха ахалара дара рзы иҿыцу акоуп. Абар, зегь қәрала иреиҳабу Елизавета, уи 81 шықәса лхыҵуеит. Лгәы иҭоуп зегьы днарылагыланы, Анцәа имчала, 3-4 сааҭ рышьҭахь Синаи акаҵәара аҟынӡа днаӡарц. Аԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа анааԥсалак, Анцәа имӡа аныҳәара иалагоит. Уи рымч ҭанаҵоит. Уажәы сара сҿаԥхьа игылоу Елизавета 81 шықәса лхыҵуеит. Лара раԥхьаӡа акәны дааит аԥшьаҭыԥ аҿы. Елизавета, ишәылшома ахалара? Макьана, макьана исылшом. Саԥхьа ишьҭоу Анцәа идыруеит. Излажәгәаӷьи иара арахь аара, шәықәра маҷым? Абри аҩыза адгьыл аԥшьаҿы Анцәа Моисеи дахьиацәажәоз, сыла иабар аҭахын. Сара Анцәа агәра хазҵоз ауп схәыҷы ишьҭоу. Анцәа бзиа дызбоит. Аманшәалара нас. Иҭабуп. Елизавета лыдагьы аԥсуа қьырсианцәа рахьтә ирацәаҩуп атәанчаҩцәа рықәра иаҵанакуа. Иҟоуп иқәыԥшугьы. Ари ижәбо Адам зынӡа 6 шықәса ихыҵуеит. Игәабзиара уашәшәыроуп. Аҳақьымцәа акагь ҳалшом рҳәеит. Иан Кама Ҭраԥшьԥҳа гәыӷырҭас илымоу Анцәа иоуп. Это случайно не видеоблог? Аԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа ианырцәуадаҩхалак, иааҭгыланы аматанеира иалагоит, уи рымч ҭанаҵоит. Иазгәаҭатәуп дара-дара шеицхыраауа. Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, Господь Спаситель душ наших. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Рыцҳашьа, ихышьаргәыҵа сакәыхшоуп. Баша нану ҳәа сабҳәома? Абар 4 сааҭк рышьҭахь рҭыԥ аҿы инеит. Синаи ашьха ахалара акыр иуадаҩзаргьы, ирылдыршеит. Ари ауахәамаҿы Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥыргеит. Убас иаашаанӡа Анцәа иҳәон. Анаҩс ашамҭаз ҵаҟа албаара иалагеит. Ахалара еиԥш, албаарагьы акыр иуадаҩын, аха Анцәа иуахәамахь уназго амҩа мариаӡам. Уи агәашәқәа узааҭарц азы акыр ухы ақьан ықәухыроуп. Иазгәаҭатәуп ҳахьыҟоу Мысратәи ақьырсиантә уахәамақәа ара инхо аԥсылманцәа шахылаԥшуа, ацәгьа зуа ауаа шаармышьҭуа. Амахҽ иақәтәоу абедуинцәа роуп аныҟәарақәа рҿы ақьырсианцәа ирыцу, амҩа дзырбогьы. Анаҩс аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа рхы дырхоит Иерусалимҟа. Уантәи ажәабжь анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы ишәзеиҭаҳҳәоит. Анна Гәниаԥҳа, Роберт Џьапуа, Амшеикәшаразы, Мысрантә. Хәажәкыра 26 инаркны 30-нӡа Шәача имҩаԥысуан жәларбжьаратәи афестиваль-конкурс «Аҟазара Маскарад». Ироуз ааԥхьарала Аԥснынтәи уи иалахәын Уарча ақыҭан еиҿкаау акәашаратә ансамбль «Кәыдры». Иара убас ҳтәылаҿы ааигәа имҩаԥысуаз аицлабра «Аҿар рыбжьы» аҟны зҽалызкааз ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа. Афестиваль аҽалархәра алыршахеит Иван Кәырҭуа ихьӡ зху жәлар рырҿиаратә республикатә центр абзоурала. Аицлабраҿы ҳтәыла акультура ахаҭарнакра зызуз артистцәа рҟазарала ахәаԥшцәа дыршанхеит. Уи арҵабыргуеит рықәгыларақәа азбаҩцәа ахә ҳаракны иахьыршьыз. Асценаҿы збаҩхатәра ҳарак аарԥшра зылшаз ҳакәашаҩцәеи ҳашәаҳәаҩцәеи иранашьан аԥхьахәтә ҭыԥқәа. Абасала, ҳартистцәа алҵшәа бзиақәа рыманы аҩныҟа игьежьит. Жәлар рыкәашара азыҳәа иахьеицлабуаз, актәи аҭыԥ ааныркылеит ансамбль «Кәыдры», кәашарак азыҳәан, жәлар рыкәашараз. Егьи аҩбатәи акәашара иарҭеит аҩбатәи аҭыԥ. Уи ансамбль напхгара иҭоит Омар Бакателиа. Ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа Чичба Наҳарбеи, Ҷкадуаԥҳа Дианеи ашәаҳәараҿы дасу рышықәсқәа иахьаҵанакуаз аҩаӡараҿы актәи аҭыԥқәа ранашьан. Ҳшымгәыӷӡоз, зегь реиҳа ҳларгәырӷьеит Гәаџьуаԥҳа Камила. Ашәа Азамаҭ иналыгӡаз азыҳәаны иланашьан иреиҳаӡоу аицлабра аԥхьахә Гран-при ҳәа изышьҭоу. Аӡбаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Москватәи аконсерваториақәа рпрофессорцәа, зыҩаӡара ҳараку адырцәа. Абас аԥхьахәқәа ҳаманы ҳгьежьит Аԥсныҟа. Мариа Мархолиаԥҳа еицырдыруа аԥсуа режиссиор Михаил Мархолиа имоҭа ахәыҷқәа ирызку ателехәаԥшратә проект «Ледниковый период» аҩбатәи ахәҭахьы диасит. Апроект аартын лара лыкәашарала, Маша лҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡара лылалыршеит. Лықәгылара аламҭалазы Мариа илҳәеит ажиури алахәыла Татиана Навка лкоманда дақәшәар шылҭахыз, аха лықәгылара ашьҭахь аӡбаҩцәа Максим Транков, Илиа Авербух, Роман Костомаров рҟынтәи аӡәы далылхыр акәхеит. Анаҩстәи лазыҟаҵаразы лара далылхит ҩынтә олимпиатә хәмаррақәа рчемпион Максим Транков. Иара иҳәеит, Мариа аус лыцура мариахоит ҳәа дшақәгәыӷуа. Аспортсменка хәыҷ 10 шықәса лхыҵуеит, дынхоит Москва. Аҵаақәыжьқьырра ашкол ахь дныҟәоит 3 шықәса анылхыҵуаз инаркны. Анаҩстәи лықәгыларақәа шәрыхәаԥшларц шәылшоит актәи аканал аҿы есымчыбжьа ицо апроект аҿы. Ҳаргьы гәык-ԥсыкала аихьӡарақәа лзеиӷьаҳшьоит лхықәкы анагӡараҿы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжьи ақәыршҩы леиуеит, ашьыбжьышьҭахь амш еилгоит. Уахынла 6-11, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.